Malawi Brief. A Malawi First mosogozedwa ndi Boni Kalindo komanso Concerned Citizen apangisa msonkhano wa atolankhani ndipo umu ndi mmene zinalili. Kufuna kanthawi pang'ono chabe kuti no zidandaulire dziko la Malawi kunena kuti ku Malawi kuno ndife anthu amene timasunga bata ndi mtendere komanso umodzi. Chotero nkofunikira kwambiri kunena kuti tiziyang'anitsitsa zimene zikuchoka pakamwa pathu chifukwa kuti lilime ndiloopsa kwambiri limatha kuononga. Zimene zikuchoka pakamwa pathu tikuyenera kuti no tionetsetse ndipo tisamalitse kwambiri. Pali mchitidwe wina umene anzathu ena akupanga omatumikira kufalitsa nkhani zabodza za munthu wina. Mkhalidwe umene undoyipa ndipo utheretu. Pali mayina angapo a anthu amene somwina amabwera pa radio ngati pano ndikumatchula kuti wakuti waba, wakuti waba. Ine ndikuona ngati mchitidwe umenewu si wabwino ndipo utheretu. Ngati pali wina amene no akuona kuti ali ndi nkhani yoteroyo, ndi bwino apite ku mabungwe amene anakhazikitsidwa pansi pa malamulo a dziko lino ndi kukafotokoza momveka bwino kuti ndondomeko zimene ife tinazitsatira kuti zoyenera kupangira ripoti nkhani yakatangale zizigwiritsidwa ntchito. Ine sindingangodzuka mmamawa basi ndikuyamba kutchula mayina a zinzanga kuti anzanga undakuba. Kodi zimenezo zithandiza bwanji kukonza vuto la katangale? Ndiye funso limene tabwera nalo. Ndipo mutimvetsetse kunena kuti tonsefe takhala kuno tagwirizana pa maganizo amene abwera onena kuti sitikudana ndi kuthana ndi katangale, koma katangale tikamutenga mmene anthu ena akupangira kumangolemba pa social media kapena kuyankhula pa social media popanda kuchitapo njira imene ili yothandiza kuti dziko lipindule nkhani ya katangale, ndiye kuti tikuphonya, tikulakwitsa. Chotero ife amene mukutiona kuno sife achipani, sife andale, ndipo sitinayankhulepo zokuti tikukondera munthu ayi, koma timafuna kuti chilungamo chikhale chilungamo. Ndiye ndimafuna atolankhani ndithu mutimvetsetse kunena kuti ifeyo tikumenyera nkhani yakatangale, tikumenyera limodzi ndi Amalawi ovutika, koma tiyeni titsatire dongosolo loyenera ngati tili ndi nkhawa zokhuzana wina ndi nzake. Komanso ngati ife atsogoleri amene timayankhula tisabwere ndi nkhani zopeka. Tikudziwa kuti kunjaku kumachitika zambiri, koma musabwere pano ndikuwauza anthu kunena kuti kwakuti waba mulibe umboni. Zimenezo tisamalitse kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndi apasiso pali comment iso kuno. Musuna nthawi. Zikomo kwambiri Malawi komanso atolankhani. Ine ndimatindira nkhuleko pang'ono zokhudzana ndi nkhani yomweyi. Cholinga chathu chenicheni mafunisitsa kuti mwina titamvetsera bwino kwambiri mwachidwi, chifukwa nthawi zambiri anthu amakonda kupotoza nkhani. Pali nkhani yofunikira imene mmayenera kuti muyambe kulengeza kapena kufotokozera m'magulu mosewera bawo. Nde pali nkhani zina zimafunika kuti nzofunikira usanafotokoze pa bawo uyambe wakafotokozera mwini wake amene angathe kuchitapo kanthu bokhudzana ndi nkhani imeneyo. Zimene tikufuna kutanthauza ife apa ndizonena kuti zitafotokozedwa zonse poyang'anira ndi kukula ndi kuonongera kwa zinthu umene angaonongere dziko lino anzathu amene akumatenga zinthu kumabandalama za misonkho ya Malawi. Kodi ndi njira yolondola kuti azithamangira ma Facebook, azithamangira ma WhatsApp group? Ndi funso. Kodi asanafike ma media ndi ma platform osiyana-siyana amakhala atafotokozera anthu amene ali ndi kuthekera mongoyenjezera kuti angathe kuthana ndi anthu amene akuchita khalidwe loyipalo? Zimenezo zimene tikufuna kudziwa, chifukwa amene tikudziwira zinayenera kuti kuyambira nthawi imene anayamba kupanga ma whistleblower, kodi amakhala ma whistleblower ma media, ma platform a WhatsApp ndi zina zoterozo, koma atalankhula kale kwa adindo. Chifukwa takhala tikuona chifukwa cha zimenezi mwina tidzatha kuona ngati kuti boma kapena ma institution amaliphera ntchito zawo, chifukwa choti ife timayamba nkulengeza ngati mezi uchitikira pano, kuyamba kulengeza kunja kenaka nkumati wa polisi amve kuchokera pa WhatsApp group zimene zisali zolondola.
ndeti mafuna kuti pemphane ife amene tili ndi mwayi omalankhula zinthu mwachitsanzo ngati akamangira ndi munthu lawyer professional amene akudziwa bwino kuti nkhani kuti iyende bwino suyenera kuyamba kuyilankhula. Ndifunsenso amene amakhudzana ndi zimenezi kuti kodi awa akamangirawa kapena anthu ena amene ali ma whistleblower kuchokera nthawi imene anayamba kulankhula munachitapo chani? Munawafuna adindo amene muli mabungwe othana ndi katanga ndi zina zoterozo, munayamba mwawafunapo kuti akufotokozeni zimene akulankhulazo? Chifukwa zikudabwitsa kunena kuti kutengera ineyo mene ndikuonera ndiona ngati ndikamamumvetsera ndinena zakamangirayo, ndikamamumvetsera zokhudzana ndi ziphuphu zimene zatipangitsa kuti lero tinene kuti akulankhula za anthu ena kuononga mayina anthu ena, ndimomona ngati kuti kutenga amene ine ndimamvera ndimaona ngati akulankhula zinthu zoona mpaka ndimaganiza kuti kumadi paja panaenda chonchi kaya ndi jaji kuti jaji uyu apanga zigamulo zopereka mafunso. Kodi munamba mamuyitana iyi ndi ali kunja kumuyitana abwere kuno chifukwa kutengera ineyo ndimaona ngati yeyu mmene amalankhulira kumpatsa utano John athauthana ndi katangale. Bwanji anthu ngati amenewa aboma mwagwiritse ntchito kumuyitanitsa osati ngati kuti mufuna dzamwimba mlandu koma adzakufotokozeni maso ni maso kuti tikhale ndi zotsatira. Lero tikuyima pano tikutsutsana kotheratu nkuti anthu adzilankhula zinthu ma platform ngati ma WhatsApp ndi zina zoterozo, koma sitikutsutsana nawo zimene akulankhulazo, koma tikufuna tidziwe kuchokera kwa inu takhala tikumva anthu akumangidwa ndikumapezeka kuti zinthu zadala kwitsa kaya anapha munthu kumapezeka kuti munthu jomangidwa kumapeto kwake ndikumaoneka kuti munthu janaphadi kuchokera mu zinthu zoti anthu amangolankhula. Nanga zikuvuta pati aboma muchitepo kanthu kunena kuti pamene tikudzudzula kotheratu kuti sibwino kuti tidzilankhula mu media komanso muchitepo kanthu kuti zimenezo zithe zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Mercy Matonga, ndimagwira ndi Wireless Times. Tikuona ngati mkumanowu munapangira kuti mutsutsane ndi anthu ena apatsamba la mchezo. Koma mayina amene amatchulidwa patsamba la mchezo kuti anthu amene wakuchita ziphuphu kapena katangale nawonso ali pa masamba a mchezo. Bwanji sanadandaule kapena kulemba pena paliponse kuti wakhudzidwa ndi kutchulidwa kwa mayina awo kuti ndi anthu akatangale. Tinene kuti niyo mwatumidwa on behalf of those people. Nanga apa mwabwera kusadandaula kuti ena kuyankhula zinthu pa masamba a mchezo, inunso mwabwera pa masamba a mchezo komanso nyumba zolutsira mawu kusadandaula. Bwanji simunayankhulani ndi anthu amenewo amene akuyankhula pa masamba a mchezo kuti nkhani yakatangale tisolve mwantundu wanji? Mukusiyana bwanji pamenepo pa amene akuyankhula pa masamba a mchezo ndinu amenenso mwabwera pano pa mpweya kusayankhula nkhani zomwezo? Ke Joseph Mazizi, Capital FM. Funso loyamba ndilo kuti kodi mmene zachitikira apa kuti mwabwera kupangitsa msonkhano wa atolankhani chifukwa cha zimene zimanenedwa pa masamba a mchezo, sitinganene kuti ndeuti pa masamba a mchezo popindulitsa pakumapangitsa kuti anthu achitepo kanthu? Funso lachiwiri ndilo kuti zimene akunena enawo kuti wakuti asiye pansi udindo chifukwa chokuti ndi wachinyengo, kodi sikungakhale kwabwino kuti munthu asiye pansi udindo kufuna kupereka mwayi kwa anthu amene angafune kufufuza kuti amasuke kufufuza, poganizira kuti munthu amene akumatchulidwayo ndi wamkulu mlangizi wa zamalamulo kuboma? Sizingakhale kwabwino kuti mwina apereke mwayi umenewo kuti ofuna kufufuza afufuze aone chenicheni chimene chikuchitikacho, kusiyana kuti akhale pamenepo kuti mwina anthu ena adziopa chifukwa cha udindo umene munthuyo ali nawo. Mafuna ndimve pamenepo. Muna ndiyankepo mafunso amenewa awiri kana ngonde asira sanzangawa. Tinene kuti kungakhale kwabwino kwambiri atachita step down koma kapo pali verdict patapezeka kuti akhotide apeza kuti pali element ya corruption, koma mukunena kwathu komanso report imene latuluka ku ACB ndilonena kuti atone general amene akunenedwayo kuti ali behind the sale of the hotel
anafufuzidwa ndi ICB imene ili reputable organization imene yapeza kuti kunalibeko element ya corruption. Ndiye ndipovuta kunena kuti munthu amene akachite step down pokhapokhapo atapezedwa kuti ndolakwa. Ine ifeyo ngati Malawi First tingagwirizane nazo kwa ndipo ndi ife oyambirira amene sitingapange ma demonstrations. Tikafika ku nkhani ya funso loyamba kunena kuti ifeyo tatumidwa, ifeyo sitinatumidwe, tanena komo muno kunena kuti ife timayimirira Amalawi, timayankhulira Amalawi. Nkhani ya corruption tikayitenga lightly, kuyitenga ngati yongofuna kuti tizipangana zaje bwana ndifuna ndikuuze this country will never develop. And these are sensitive issues that are supposed to be handled with maturity. You cannot take issue ya corruption nukumaka isia pa Facebook. No. Ife tabwera pano sipa Facebook, pano ndi pa Zodiac. Pano pa ndi pa Times, sipa Facebook. And tilibe nthawi yokuti tikamuchite concert munthu ngati iyeyo mene amalankhula zakezo anatichita conservative. Sitingapange zimenezo. So tisiyanise kunena kuti ndi Zodiac TV, Zodiac Radio, Times TV, sipa Facebook, ndi MBC alipompano. Sitinatumidwe ni munthu. Vuto lakuno ku Malawi ndi limene timati munthu akamati imirira kufuna kuti wombola ife ya Malawi ndiye timapita kuseri kukanena kuti kutero kuti paenepo kuti umwaona aunjikanapo alandira ma millions, which is wrong, completely wrong. Kutero koso inuliso wakunena niso ndo atuangani kuti mene abwera mutu kutoko akonzera ma allowance. You are working. Are you supposed not to get any allowance? Simabwera kunchito. So vuto limene tina as a country ndi limene li kutero muona so news zituluke koko zosiyana ndi zimene talankhula munomo. That's our disease. Mwina ngati muli nzoyenjezera. Komanso pafunso lomwero ine ndimafuna ndiyankhe mese ndikuyankhe pankhani yonena kuti kodi bwanji amene akuatchulawo sakubwera kudzayankha kumeneko ndiye kukhwima nzeru ndipo asayankhe chifukwa ndondomeko za malamulo athu a dziko lino sakunena kuti wina akalemba pena pake ndekuti munthu akayankhe pamene paja sizithandiza china chilichonse, siziphulapo kanthu. Ndiye ife chifukwa chimene tabwerera kuno nchonena kuti tikhale ndi madongosolo onena kuti nkhani yathu ija itsatiribe monena kuti ibale zipatso, osati kungodzuka kayankhula pa Facebook mene anenera anzangawa pano pasi pa Facebook twayi mukati pa masamba mchezo pano sitili pa masamba mchezo yani. Ife tonse tili kunofe ndi anthu onena zokuti nonsenu manambala athu muli nawo mukhoza kutiimbira timayankhulana mukatifunsa titulutsa ID tikutulutsirana ID yanga ndiyi akufuna tsono munthu amene mudzamuone kuti ali ndi chilungamo sakhala kumphanga twayi. Munthu amene mudzamuone kuti no akuyankhula koma sakufuna kubwera poyera mudabwepo. Ife tikubwera poyera chifukwa tidziona zimene tikuyankhulazi ndi zimene tinayenera kuti tizitsatira ngati anthu. Nkhani ina imene mwafunsanso a Joseph ndiyonena kuti acting on hearsay pakhoza kupezeka kuti pokhapokha ngati court lanena kapena mwina ma institutions amene anakhazikitsidwa othana ndi ziphuphuwa kuti awagwira ndizomvetsetseka kuti munthu yono atifotokozere ayankhe koma sangakayankhe fa choti anthu ena akungoyankhula anthu akungonena andife ndifuna nditsimikize kunena kuti ndipo asayankhe kuyankhako that's chaos and sitidziwa kuti what are we fighting for. What we are fighting for ndokuti tizizitenga nkhanizi mwa serious. Nkhani tizitenga mwa serious even kwa mfumu kumene ngati usali serious suphulapo kanthu. Ngati wewe usali serious pa nkhani imene uli nayoyo suphulapo kanthu. Andi kukhala koti wewe supezeka kaya uli kwina kake kaya uli ku America kaya uli ku Iraq kaya uli ku Scotland nde ukumangoonekera pa Facebook usatenge ngati imeneyo ndi certificate yoti ukhoza kuti ana aliyense mzolakwika. Imeneyo si certificate yonena kuti wewe ukhoza kungodzuka mmamawa 11 koloko ndikubwera ndiudzatukwa na uje 12 kolokoso mudikire ndiudzatchula ena mukamuyang'anitsitsa munthu amene uja sangakumbukira even mayina amene watchula dzulo. If we don't like that, we need to put point straight. We don't like that. We are not happy with that. Bring evidence. Be open. Present yourself. Present your grievances.
openly. Why hiding? If you are hiding, there is a question mark. So that's our point. Timafuna ungopanga kungonjezera funso limene anafunsa achiwiri aja ku Capital Radio na kuti ndi chifukwa chani inuyo munthu akutchulidwa ndipo munthu yakunena kuti amuchose ntchito munapange step down udindo chifukwa munthu akumveka ndi katangale. Timafuna so kwa yankha kunena kuti kodi ndikoyenera kungomveka kuti zina chemundani amazeze ali ndi mulandu. Ine ngopanga post pa Facebook ndiye abwana wa amazeze angu achosa ntchito popanda kuwafufuza bwino lomwe ndikuti tikulakwiraso malamulo. Ndinkaona mu statement muchakulankhula kuti anthuwa ali ndi mafamily, anthu ali ndi ana, ali ndi makolo. Kodi akamamva kuti bambo ako ngokuba mwana yanga mve bwanji? Ndiye ife tikunena kuti amene ali ndi umboni oyenerezeka, umboni okwanira ngati mmene alili aloya ozindikira bwino lomwe Alex Kamangira abwere akanini kuti atone jeno ngokuba ndipo umboni ndi uwu. Koma umboni ukabwera pa Facebook, umboni ukabwera pa social media kubwera nawo ndi umboni uja. Pa social media palibe court yakulaku, palibe judge amene anga judge mulandu, palibe mulandu mafunikira pakhale judge amene anga judge mulandu. Ndiye ife tikunena kuti awa amene akubwera ndi nkhani pa social media kumankhula mayina anthuwa akugwira ntchito yoyenera. Ife tifuna tapange support, koma sitingampange support munthu oti ali kumphanga iye angokhala konko alibe umboni okwanira. Umboni ongati ulipo okwanira abwere nawo. Ife ngati Amalawi First pamodzi ndi anzathu Amalawi Citizen tigwira ntchito yena kuti anthu amenewo achosedwe ntchito chifukwa umboni ukhalapo kuti ulipo anthu ngokuba, anthu ngachinyengo, kuti muonesese dziko lino la Malawi kuyambira nthawi ya Dr. Bakili Muluzi kufika lero lino timakamba nkhani za katangale. Koma kuti muone anthu amene amamangidwa ndi katangalewo ndi anthu ochepa. Kuti mufufuze bwinobwino kuyambira mu nthawi imene anatenga Dr. Bakili Muluzi udindo wawo kulamula, mwina ni maminister 5 kamana gwirapo ukaidi kukakhala ku ndende ndikumaliza chilango chawo. Munthu oyambirira ndikhoza kunena pano amene ndikumudziwa bwino lomwe mwina ina inunso mutha kudziwa tolankhani Ayusufu Mwawa anagwirapo ukaidi kukhala ku prison, anali minister atasokoneza. Ampaso adagwirapo ukaidi kusokoneza. Ndiye ife tikufuna zinthu ngati zimenezo kuti anthu amene ali ndi chinyengo, anthu amenewa munthu azibwera ndi umboni okwanira. Koma sitingampange munthu support amene akupanga zinthu post pa Facebook. Ife ndiye tizilowera zimene za Amalawi First. Ife sitipanga nawo zimenezo. Zikomo kwambiri. Ndimangofuna kungoyikirako mang'ombe kungaso chisanzo kunena kuti dziko lathu lino ifeyo ngati sitisamala kwambiri tipotola zinthu tokha ndipo Malawi sakonzeka. Nthawi ya DPP kulamulira tinali ndi anduna ena George Chaponda pakana kunabwera tizidole tina kumana chaponda chimanga. Koma nkhani mejo mtati muyang'ane kumene inathera lero tikuyikamba apa chifukwa misonkho imene anongeka kwalipira akulu amenachi ndi Amalawi amene ali amphawi, Amalawi amene akanika kupeza chakudya, Amalawi amene akanika kupeza fertilizer. So tikunena kuti pambali ponati tikuyimbira mmanja kunena kuti nduna yakuti kayatone jeno akumveka ndidza kuti tiyeni tikhale nazo ndi chidwi kunena kuti ife amene tili ndi umboni tisaope tikaperekera umboni wathuwo. Adafotokoza muchizungu ndibwerezanso. Before we demand for anyone to step down, let us ask ourselves, do we want a country where decisions are made by courts and evidence, or where they are made by public anger? Zinthu ngati zimene zozo tizizifunsa. Kodi ziganizozi zikubwera ndi maumboni kuchokera ku nyumba zokhuza za malamulo kapena wina wako angobwera ndi mkwiyo pa mzake? Kodi tikamapanga zinthu ngati zimezi zitithandiza tuona kuna kuti njira imene ndimenga tithandiza. Chifukwa chake ndidafotokozaso mu statement yanga kuti anzathu atolankhani ndi chiudindo chachikulu koposa. Chifukwa so ngati simusamala atolankhani mupezekanso nanu muli muchiunge chachani cha corruption. Ndiye ife sititumidwa, ife kwathu ndikufufuza information, tikupemphenisoni fufuzani information. Ziko Mr. President. Kumana mwina funso lalikulu ndikumane kuti mukamba zokhudzana ndi katangale kuti wakhala kuchitika zaka mukuchita ponji pogwira ntchito limodzi ndi bungwe la ICB kuonetsetsa kuti katangaleyo ino amabungwe mwagwira nawo limodzi kuti ati
pali mayina ambiri amene akamangira kumatchula pano likungotuluka la attorney general lokha pa msonkhano uno chifukwa chani mwina mutati mwapanga amplify pamene kuti mukungo kamba koza amene wawoka chifukwa chani zikoma mwambiri funso la nzeru kwambiri ife siti kuchula zina la attorney general lokha tikuchula mayina ena polankhulapo za majaji sonza kuti ife sinabwerere pano za attorney general tikulankhula in general koma tikuyankha za attorney general chifukwa cha mafunso mukufunsa ndi inuyo ndiyenu simunatifunse funso la jaji ife ndiye tikayankhe za jaji ayi simunatifunse funso la minister tiliyankha bwanji komano akamangiraja mwaonesese akuchula mayina ambiri and tikuwachita encourage because that's showing patriotism. So we have in Malawi a very good citizen, and we want to commend Agamangira chifukwa chotuluka lawyer woyamba in Malawi who is not coward. Lawyer woyamba Malawi amene akumfuna kuyima pa chilungamo, but ifedi kunena kuti while we were applauding him for what he is doing, he must follow the right channel, because even pa Facebook pompo ndikuti akuachenjeza anthu aje kuti achenjere ngatali ndi zinthu kunyumba kwa akabisatu ngatali ni ndalama musilinga akati ndalama janu kazi kumbira pansi but ziende kuzera mu channel komanso ma channel waso tukwachenjeza chifukwa cha ma channel waso ndi amene so akupangisa so fuel corruption in Malawi kunena kuti waku ACB yomweyo walandira nkhani ndi akuzemba pakati pa usiku uyo ku 43 gogo uje nyamata ujato anabwera kalindo ujato ati mwakuti mundipesatu. So zimene ndi zimene akutawa Kamangira uja kumakakhala kunja. We are not saying what Kamangira is doing is bullshit. No, he is a very good citizen. And here atafuna kuti tipange so mademo tiapanga, but we need to have evidence. Kuti munthu amene tikumu majaji akunenedwa aja achina Kalembera achina Ndanda ose aja Madise kuti umboni wali nawo ngati ali nawo fair and fine. We don't want such type of people in Malawi because this country is belonging to us and the children to come. Kwadi ifewe apapatiti pano batasandiza kazi ngati nanga ananu azapeza Malawi wotani. Is this the Malawi that we want? Kuti anthu wangu akasowa zochita azika joina ndale azika lowa mboma azika bamu. Is this what we want? Zangovuta kuti tili mu democracy unali nkhani yopana kupana basi makako basi. Yes. Tikupempheni kuti mwina mungoyankhula mawu otsekera akalindo komanso akambanje mukamaliza tipempha fale kuti tsiku lina Kamangira wadanena zoti akambako zokhudzana ndi aboni kalindo tsiku lina adangolemba kuti tikamba konso zokhudzana ndi aboni kalindo mudachita mantha ndichita mantha ngati ndambera munthu komanso amene akufuna kukamba za boni kalindo sikamangirayo. And even if he is honest enough akuuzani kuna kuti boni kalindo akhala akumuyimbira ali ku Ireland kumamuchita encourage kuti my brother you are doing a good job. And I don't beat about the bush, and I don't take I'm a no nonsense man. If Kamangira has got issues with me, let him come open and tell Malawians. But go kumulanje kumenenali member of parliament, go anywhere pite ku parliament, you will never find any other record. Even when it comes to papers of education, my brother, I am educated. I don't have a fake degree myself. Yeah, so I think he was only trying to joke, but he's a good friend. I have been calling him to encourage him because that's the people that we want. If you want Malawi to develop, if you want the issue of corruption to die, we need such type of people like Kamangira, Onjezani Kenani, and the like. Achisambere, they are good people. Only that Malawi does not appreciate what it has. So I want to thank you, viewers out there, for watching, and members of the press for coming to cover this presser, which was jointly organized by Malawi First and concerned citizens. We don't take it for granted. We believe that the gospel can just go there, cannot just go there without you. We rely on you. So we want to thank you sincerely for coming and taking our message out there. Thank you very much. Ungomaliza tinene kuti tikuthokozeni nonse chifukwa chakubwera komano motsindika ifeyonso ngati a concerned citizens takhala tikuyankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana ndipo muzimene timayankhulazo ifeyo sititenga mbali kapena kuyimira munthu ina aliyense komano ndithokoze monga anzanga amene athokozera kunena kuti kwa amene akubwera ndi nkhani kaya mmasamba mchezo
kuyankhula za corruption sakulakwa AI, koma kulakwa kumene tikukuona ife nkonena kuti sitikutha kulondola nkhanizo. Tinakachita bwino kwambiri tikanakhala kuti nkhanizo tizitha kuzilondola ndi kuona kuti anthu ena ake ayankha milandu. Ndiye musapite ndi bodza koma mupite ndi nkhani imene ife tikufotokoza. Ani nkhani imene tikufotokoza ife kwambiri yagonera pamenepo kuti polimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu tiyendi tisachite mokhala ngati kuti tikusipanga masewero koma tiuchite motsindika komanso motsatira ndondomeko zimene zilipo kale zimene zikhonza kutithandiza ife kuti tikhale ndi zigoli pa nkhondo imene ife tikupanga tikumenyera. Zikomo kwambiri, ndikuthokozeni nonse ifa chakubwera, komanso ndithokoza anzanga Malawi First chifukwa chonena kuti popeza kuti tinali ndi maganizo ofanana tabwera pano. Zimene tayankhulazi zikuyimirira mabungwe awiri, Malawi First komanso the Concerned Citizens of Malawi imene ine ndiutsogolera chairperson. Chotero ndikuthokozeni soni, zikomo kwambiri, ambuye akudalitseni. Thank you. Pofuna kukamba za katangaleyo za ziphuphuzo ndi ndondomeko zimene zikupereka chiopsezo. Chotero ifeyo Malawi First amene ndi pressure group imene cholinga chake sitenga mbali kunkhani za ndali sizayimirira munthu, chifukwa chake nthawi zonse mumatipeza kuti mabwera pano tikapeza kuna kuti pali zinthu zovuta. Mutu umene tikusogolera nawo mu statement yathu kapena munkhani zathu zimene tabwera nazo lero tikukamba kuna kuti mphekesera si chitupa chimeneno chingapangise kunati katangale athe mdziko muno. Zimene zikutanthauza kuna kuti ife ngati Amalawi tisapitise kwambiri patsogolo mphekesera, koma m'malo mwake tizikhala ndi umboni wogwirika umene ungatithandize. Pamene tikupemphanso anzathu amakhoti kutenga zimene tamva zija, zimene tikuziona titafufuza zija, tipite nazo ku mabwalo athu a milandu kuti mabwalo a milanduwo adziwe zochita. Chotero muchizungu muja amafotokoza kuna kuti Malawi First as a pressure group iwo ndokhuzidwa kwambiri chifukwa chakukula kwa nkhani za ziphuphu zimeneno zikuoneka kuti kwambiri zikulowa mu mphekesera zomangokambapo za mbwebwe, of which anthu fe tikukanika kunati tibwere pa chindunji chenicheni kuna kuti tiauze Amalawi kapena tikapase anthuno ameneno ali oyenerera amene angathe kufufuza kunati chikuchitika chindi chani, chikuyambira pati nanga chikupita kuti. M'malo mwake zikuoneka kunati zongokamba zimene zilibe umboni oyenerera, zimene zilibe ndi nkhani yogwirika, ndi zimene tikuzivomereza kwambiri kuna kuti zipite patsogolo, zimenenso tikaziona zikupereka umoyo wa dziko pa chiopsezo. Ndeti kunena kuti angakhale ife tikuziwa zonsezi kapena kufunikira kupita kuulula kapena no kuziwisa kuzindikirisa dziko kuipa kwa katangala ameneyi, tinayeneranso tiziwe kunena kuti nkhani zopeka izi, nkhani zomangoyankhula zongomveka mwamphekesera kwambiri zimaononga mbiri ya anthuwa timawalakwira. Chifukwa chani tikunena choncho ife Amalawi First kuti anthu atimawalakwira? Tikuwalakwira chifukwa chonena kuti wina aliyense amadziwa ndipo tikuyenera tizindikire mwamvemvemve kuna kuti palibe amene amapezeka wolakwa asanafike pa bwalo la milandu. Koma munthu akapita ku bwalo la milandu ndikumpeza wolakwa, potero timaziwa kuti munthuyo ndi wolakwa. Chotero ifeyo Amalawi First tikuyeneranso kunati pamodzi ndi Amalawi onse tikhale anthu amene tikuzindikira kunati tili nawo anthu kumadera kwathu mu society mwathu kapena kumene timachokera ameneno tikawayang'ana amakhala ndithu achidwi kuna kuti akumenyerera ufulu ngati umenewo, amakamba nkhani zawo, komano mukaziyang'ana bwinobwino akuonekanso ndi anthu amene akuchenjezanso anthu amene ali akatangale, anthu amene akupititsa patsogolo ziphuphu zimenezi. Ndiye nkumadera nkhawa kodi Amalawi agwire mtengo uti? Chifukwa zapezeka tikayang'ana mayina anthu amene akutchulidwa ndi anthu oti ali mabanja awo, ali ndi ana awo, anthu nkumadera nkhawa ku dziko. Ndiye nkumazifunsa kuti mphekesera ndi zimene zingatithandizire kuthesa mchitidwe wa ziphuphu m'dziko muno. Ifeyo tikudera nkhawa kunati mchitidwe wa mphekeserawo sutithandiza, m'malo mwake zikuoneka kunena kuti tili ndi luzu la maudindo amene mwina anzathu amene timagwira nawo ntchito atenga. M'malo mwake tikufuna ifeyo tiayipisire mbirija kuti ife tikhalepo. Kodi ife titakhala kunati tikuyankhula chilungamo ndipo tili nawo umboni ogwirika, chikutivuta ndi chani kutenga umboni wathu ndikupita kumalo oyenerera tikawuza kuti awa vuto lawo ndi ili, tafufuzani? Mwachisanzo tamvapo nkhani yako Amenezi Hotel.
imene kukambidwa ndati mkulu wina amene ali atone jeno amakhuzidwa pa nkhani ngati imene koma ekha adakwanisa kuyinyamula ndi kupita nayo ku ACP kuti tafufuzani zinthu ngatizi kumapeto kwake ino atola nkhani mwaona ifenso titafufuza kumbali yathu tapeza kunati munthu uja akulakwiridwa mu zinthu ngati zimenezi ndeti mafuna tilionetsere dziko poyera kunati mu zinthu ngati izi tikazifufuza tipeza kunena kuti tikulakwirana pa zikhumbiso za ife eni. Ndimakonda kugwiritsa ntchito mawu a m'Baibulo pa buku la Yakobo pamene amafotokoza kunena kuti zichokera kuti zolimbana mwa inu malo monena kuti tilimbane ndi katangale mdziko muno kukuoneka kunati kuli njala imene tikulimbirana maudindo imene ikutipangisa kuti malo moti timenye nkhondo ya ziphuphu ija tikupangisa onati ngati ine ndikukhuzidwa ndi ziphuphu koma mmene akupangira anthu ma platform kapenano madera osiyanasiyana amene anthu amayankhula zikuwapangisa aja wachiphuphu aja achenjere malo monati iwo aja apezeke njira onati akawafufuze anthu aja akumabisa mauthenga ena amene ofufuza akadayenera kunati awapeze. Chotero ifeyo tikuyenera ndithu tiganizire kozama kunena kuti zimene tikupanga zipena yesi ndizofunikira ndipo ife sitikutsutsa kubweresa poyera. Tinene pano za Alexius Kamangira ndi munthu wabwino woyambirira munthu wolimba mtima amene wabwera from 2024 kufikira lero amene akuyankhula kwambiri zokhuza katangale komano funso limene tinayenera kukhala nalo atolankhani anzathu komanso amalawi chopambana ndi chani iweyo amene uli lawyer iweyo amene uli ndi information iweyo amene kupezeka kuti uli ndi umboni chikuvuta ndi chani kutenga umboni umenewo kunena kuti uthandizire amalawi adziwe choonadi chimene chikudya dziko la Malawi. Nkhani yakatangale ndi nkhani imene ikuoneka onati ikutivuta kwambiri m'malo mwake kukumabwerano kutchulidwa mayina osiyanasiyana amwene mwina pamawa zimene zikazabwera kuzapezeka kunena kuti ife amphawi ife misonkho yathu ikulipira anthu aja timamva pa chizungu amati defamation kwayipisira anzathu mbiri nkhani ngati zimeneja sizikhuza anthu amene ali ma whistleblowers amene afufuza nkhani yopanda nayo mbonichi komana amene amakavutika ndifeyo anthu amene tili kumuzi. Izi zikuonesa kunati zapangisa kwambiri kunati wina amene ali nkhani zake kumbali amanka kumakafufuza milandu yakale imeneno milandu yalibe nayo mboni ndicho linga chofuna kuthana ndi wina ndeti mafuna tinene kunati ngati dziko sitinganene kuti ndi nchitidwe ngati umenewu ifeyo tithana ndi nchitidwe wa ziphuphu komanso katangale. Wina aliyense akuyenera kuteteza katangale ameneyi ngati dziko endi Malawi wina aliyense akudziwa ngati dziko ifeyo taphinjika kwambiri. Fundo ina imene anafotokoza atsogoleri mu chizungu ndiyokhuza kubwereza kwa anthu otitumikira adindo ena adindo amene timabwereza kugwiritsa ntchito ndi okhaokhawo ameneno akhala kale pa nkhani zakatangale zimene zizi ifenso tinayenera tione kuna kuti tipanga bwanji kuti tithandizire. Malawi First ikufuna kulimbikisa ino atolankhani ilimbikisenso amalawi ino ake komanso ifeyo amene timayimira inuyo amalawi angakhale ena amaona ngati sitikuyimira amalawiwo ife tili pano kunati tikuthandizeni chimene tikufuna kwambiri chona kuti tiyeni titengeni nkhani zimene zili zolondola kunena kuti tiwauze amalawi tiwauze amaudindo. Ndipezerepo mwayapa kuchokera ku boma kunena kuti anzathu aboma kuzera ku nyumba ija ya malamulo ku parliament yathu akhazikisaso ka commission kena kamene akafotokoza kunati independence complaints commission. Iyi ndi njira imodzi akufuna kutitsegulira sopano maso kuna kuti ngati tili nazo nkhawa tikuona kuti ife tili ndi umboni tiyeni tipite kumeneko chimozimozi mene afotokozera anzathu a People Power Movement the Concerned Citizens of Malawi mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Edward Kambanje. Nkhani imene akufotokoza ndi imodzimodzi chifukwa chake lero tabwera pa mkumanowu mofanana kuna kuti tithandizire dzikoli. Social media kukhala ndi foni yako kugula bando yako ndi kusokoneza dziko kupereka mauthenga amene sali othandiza ku dziko ndi zinthu zimene zimabweretsa chipwirikiti. Komwe tikamabweretsa mauthenga amenewo ku dzikoko kunena kuti dziko likudalira thandizo lochokera kunja limapangisa anthu aja aone ngati zimene mukamba mwamphekesera zichi ndizoona kusiya nkhani zoyenerera zimene tinayenera kuzisata mdziko mwathu. Chotero tikufuna tipemphe anzathu ameneno mumafufuza mwina mungomva mwamphekesera anzathu amene mumagwira ntchito ku nyumba zolusa mawu zoyenerera zimene mumakhala ndi maumbono oyenerera tithandizeni kubweretsa poyera nkhani zimene muli nazo ni maumboni pokana kunena kuti dziko lathu tingalilipise nkuthekanso ena
tilipo ameneno ena ndi atola nkhani amene tikukhuzidwa munkhani ngati zimenezi kumadziwa kunati choonadi chake ndichi koma kusiya choonadicho ndikuzoona kuti ife tikamba chokhotachi ndicho linga chonena kuti tipezeko gawo lina kwa amene tikufuna tiatumikire. Timati tipemphane kunena kuti tiyeni tionesese kunena kuti ngati dziko ifeyo tili nawo udindo waukulu wotengera amalawi pa mchitidwe woyenerera kunati katangale ameneyi ndithu athandizike. Nkhani ina imene tikufuna tingopitiliza pamenepa tione kuna kuti anthu ameneno amakhuzidwa kwambiriwa, anthu amene timawatsutsa kwambiriwa, anthu ameneno timaloza zala kwambiriwa, iwo aja ndi anthunso ngati ife mene amamvera kuwawa ndi menenso ife timamvera kuwawa. Chotero ngati ife dziko mu nthawi iyi imene kwatuluka ma comrades, mu nthawi iyi imene kwatuluka ma activists, timafuna tipemphane kunati tikwene tikhale ndi udindo wothandiza dziko, udindo wowunikirana wina ndi nzake malo mononga zinthu zina zimene zingapangiso ndi dziko lathu lipite kuchiwonongeko. Tifotokoze pano kunena kuti tikufuna timemeze amalawi onse kuna kuti tiyeni tigwirane ni manja pofuna kumenya nkhondo imeneyi yothana ndi katangale amene akuonanso kunena kuti ino tsopano ndi chikhalidwe chathu. Tipemphe anzathu ku polisi, anzathu ku ACB agwire ntchito imene ikuyenera kuti igwiridwe. Ena amafunsampo kuna kuti timakhala ndi mphekesera zina kumaona kuti the rule from above or order from above zino ngati zimenezi zimaononga chani kodi zimaononga dziko. Muchizungu muja ananena kuti mchitidwe wina umene ukuononga kwambiri kunati mchitidwe wa ziphuphu usathe. Ndikukwa makathananso ndi anthu amene tawakhulupirira kunena kuti bungwe lindoyima palokha lifufuza bwinobwino koma timakalimbana nawo. Chotero tiyeni tisiye ACB idzigwira ntchito yake, izitipasa maripoti yake mwa ukadaulo wawo mene akufunira komanso ndi mene akuziwira. Timadziwa kale kuna kuti ACB akamagwira ntchito ife amene tapereka maumboni ACB sibwera poyera kuti atipasa umboni ndi Richard Mphepo. Koma nkhani amaziona kuti umboni ndu afufuza amene ayendera nkhani kumapeto kwake amatha kuzizindikira zinthu ngati zimenezo. Chotero timangofuna tilimbikitsane kupyoleranso kwa anzathu a concerned citizens ku People Power Movement kunena kuti akutenga chiganizo chimene mtsogoleri wa dziko linonso wachilimbikisa kwambiri fa mchitidwe wake kapena cholinga chake ndikufuna kuthana ndi ziphuphu. Tiyeni tigwirane naye ni manja tilimbikitsane kuti mchitidwe umenewu usapite patsogolo koma komwe tikuyenera kuti tichepetse mchitidwe wopereka nkhani za mphekesera zimene titayitanidwa tikalephera kuna kuti tiperekere maumbono ake. Chotero tiyeni titeteze dziko lathu makamaka ife amene timalankhulira amene timalandira maripoti. Tikalandira maripoti tiyeni tifufuze kuti ripoti limene akundipatsa cholinga chake ndi chani, ili kupita pati, ili ndi nkhani iti. Anzathu a Times adanenapo pa nkhani ngati yomweyi amanena ngati mosewera kuti kukuoneka ngati ena akungoyasa moto wa mapesi. Moto wa mapesi umangoyaka kanthawi kochepa ukatero wazilala. Ndeta unaponso ma whistleblower omwewa ayankhanso nkhani imeja kunati akusira nino atola nkhani kuna kuti muzifufuza kaye. Kuma ife timapempha kuna kuti pambali ponena kuti tili naye mtola nkhani wathu kuno ku Malawi amene wafika poulula chinthu ichi poyera chimene Malawi wina aliyense akuimbira m'manja koma timafuna tiapemphe kunati atithandizire kutenga ntchito ngati imeneyi kuyipereka kwa anthu oyenera kuti chilungamo chake chenicheni cha nkhani zakatangale chifike kumapeto.